Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Mas Bro. Ketemu lagi Mas Bro dengan saya di channel Anak Pot Fishing Mas Bro. Sudah sampai spot lagi Mas Bro. Masih di spot-spot luapan banjir Mas Bro. Nih spotnya kayak gini Mas Bro. Masih mencari target predator Mas Bro. Oke ya Mas Bro, saya ucapkan terima kasih untuk yang sudah bergabung di channel Anak Pot Fishing dan selalu mendukung channel Anak Pot Fishing. Dan yang belum bergabung silahkan ditengok-tengok. Oke Mas Bro, semoga pagi ini ada rezekinya Mas Bro. Semoga sobat semua dalam keadaan sehat dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Oke Mas Bro, untuk piranti masih sama Mas Bro. Saya masih pakai satu set Abu Garcia Pro Max Mas Bro. Untuk lurnya masih pakai kodok hemlur Mas Bro. Oke Mas Bro, langsung saja simak seruan mancing saya Mas Bro. Salam kompak, salam strike. Mas Bro. Strike pertama kita Mas Bro. Oke mantap, si pakai emblur Mas Bro. Strike Mas Bro. Strike Mas Bro. Kocolan Mas Bro. Strike kedua kocolan Mas Bro. Mantap, lanjut. Semoga ada yang babon Mas Bro. Ini segini Mas Bro. Oke mantap Mas Bro.
Kotoran lagi mas bro. Oke mas bro. Kotoran lagi mas bro. Oke, mantap. Lanjut. Oke. Hop. Ini sudah agak error mas bro. Mantap mas bro. Lanjut. Alah. Kena mas bro, mantap. Langsung jatuh disambar mas bro. Enak. Oke mas bro, lanjut. Mas bro. Segitu ternyata. Enak mas bro, segini ternyata mas bro. Mantap mas bro, mantap. Lanjut. Oke, mantap mas bro. Oke mas bro, ini kotoran terakhir. Terima kasih untuk sobat semua sudah menyaksikan video anak baut fishing. Semoga channel kita semakin sukses. Sampai ketemu di video anak baut fishing selanjutnya mas bro. Salam kompak, salam style.